Efesus bab 1. Daripada Paulus, Rasul Kristus Yesus dengan kehendak Allah kepada semua orang saleh di Efesus, yaitu orang yang beriman kepada Kristus Yesus. Kasih kurnia dan damai sejahtera kepadamu daripada Bapa kita Allah dan daripada Tuhan Yesus Kristus. Segala puji bagi Allah, Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang telah memberkati kita dengan segala berkat rohani di surga dalam Kristus. Sebabnya Dia telah memilih kita dalam Kristus sebelum dunia ini dijadikan, supaya kita suci dan tidak bercela di hadapan-Nya. Dalam kasih, Dia telah menentukan kita dari mulanya untuk diangkat sebagai anak oleh Yesus Kristus kepada diri-Nya, menurut keredaan dan kehendak-Nya. Supaya terpujilah kemuliaan kasih kurnia-Nya, yang dirahmatinya kepada kita dalam Dia yang dikasihinya. Dalamnya kita mendapat penebusan melalui darah-Nya, pengampunan dosa, menurut limpah kasih kurnia-Nya, yang dilimpahkannya kepada kita dengan segala kebijaksanaan dan pengertian. Dia memberitahu kita rahasia kehendak-Nya, menurut keredaan-Nya yang sudah ditentukannya dalam Kristus, bahwa setelah sampai masa pelaksanaannya, Dia akan menyatukan segala sesuatu di bawah Kristus sebagai kepala, baik yang di surga maupun yang di bumi. Dalamnya juga kita telah mendapat warisan, karena telah ditentukan dari mulanya menurut maksud Allah yang melakukan segalanya seperti pertimbangan kehendak-Nya, bahwa kami yang mula-mula menaruh harapan pada Kristus akan mendatangkan puji bagi kemuliaan-Nya. Kamu juga dalam Kristus setelah mendengar kata kebenaran, yaitu Injil tentang penyelamatanmu. Dan dalamnya, setelah mempercayainya, kamu telah dimeterai dengan Roh Kudus yang dijanjikannya, yang menjadi jaminan bagi warisan kita hingga penebusan orang yang dimiliki Allah. Segala puji bagi kemuliaan-Nya. Oleh itu aku juga, setelah mendengar bahwa kamu beriman kepada Tuhan Yesus dan mengasihi semua orang yang saleh, tidak putus-putus bersyukur tentangmu dan menyebutmu dalam doaku. Aku berdoa semoga Allah Tuhan kita Yesus Kristus, yaitu Bapa kemuliaan, memberimu roh kebijaksanaan dan wahyu untuk mengenalinya. Semoga Allah menerangkan mata hatimu untuk mengetahui harapan daripada panggilan-Nya, limpah kemuliaan warisan-Nya dalam orang yang saleh, dan betapa besar kuasa-Nya bagi kita yang beriman. Demikianlah pelaksanaan kuasa-Nya yang agung itu. Dalam Kristus, apabila membangkitkannya daripada kematian dan mendudukkannya di sebelah kanan-Nya di surga, Allah meletakkan Kristus jauh di atas segala penguasa dan kekuasaan, kuasa dan pemerintahan, dan setiap nama yang dinamakan, bukan sahaja pada zaman ini, tetapi juga pada zaman akan datang. Allah meletakkan segalanya di bawah kaki-Nya dan menjadikannya kepala semua hal ehwal jemaah, yang merupakan tubuh-Nya disempurnakan oleh Dia yang menyempurnakan segala-galanya. Efesus bab 2. Kamu telah mati akibat kesalahan dan dosa, yang dahulu kamu lakukan menurut jalan dunia, menurut raja segala kuasa di udara, roh yang sekarang bertindak dalam diri anak-anak derhaka. Kami semua juga pernah hidup sedemikian, memuaskan hawa nafsu, menunaikan kehendak tubuh dan pikiran, dan secara tabii merupakan anak-anak yang dimurkai, seperti yang lain juga. Namun Allah, yang kaya dengan belas kasihan, kerana kasih-Nya yang amat besar kepada kita, walaupun ketika kita telah mati disebabkan kesalahan kita, telah menghidupkan kita bersama Kristus. Kamu telah diselamatkan dengan kasih kurnia-Nya. Allah telah membangkitkan kita bersama Kristus Yesus, serta mendudukkan kita bersamanya di surga, supaya pada zaman-zaman akan datang, Allah dapat menunjukkan limpah kekayaan kasih kurnia-Nya dalam belas ihsan-Nya kepada kita dalam Kristus Yesus. Kamu telah diselamatkan dengan kasih kurnia-Nya melalui iman. Ini bukan daripada kamu sendiri, tetapi adalah kurnia Allah. Bukan kerana usaha amalmu, supaya tiada seorang pun yang dapat bermegah. Kerana kita ini buatan-Nya,
dicipta dalam Kristus Yesus untuk melakukan perbuatan baik yang telah disediakan terdahulu oleh Allah untuk kita lakukan. Oleh itu, ingatlah bahwa dari segi tubuhmu, kamu ini dahulu orang bangsa asing, disebut orang tidak bersunat oleh mereka yang disebut orang bersunat, yaitu sunat yang dibuat dengan tangan orang pada tubuh. Pada masa itu kamu tanpa Kristus, terasing daripada perhimpunan orang Israel dan daripada perjanjian Allah, tanpa harapan dan tanpa Tuhan di dunia ini. Tetapi sekarang dalam Kristus Yesus, kamu yang dahulu jauh, sudah dibawa dekat oleh darah Kristus. Karena Dia sendiri adalah perdamaian kita, Dia menyatukan kedua-dua pihak dan meruntuhkan dinding pemisah, yaitu perseteruan. Dia menghapuskan dengan tubuhnya perseteruan itu, yaitu Taurat dengan hukum-hukum yang diperintahkan di dalamnya, untuk mencipta dalam dirinya seorang yang baru daripada dua, dan mengadakan perdamaian demikian. Serta untuk mendamaikan kedua-duanya dengan Allah dalam satu tubuh melalui salib, dengan itu mematikan perseteruan itu. Dan Dia datang dan mengkabarkan perdamaian kepada kamu yang jauh dan kepada mereka yang dekat. Karena melaluinya kita, kedua-dua pihak dapat menghampiri Allah Bapa dengan satu roh. Oleh itu, sekarang kamu bukan lagi orang asing dan pendatang, tetapi sesama warga negeri dengan orang yang saleh dan ahli-ahli keluarga Allah, yang telah dibina atas asas para rasul dan para nabi, dengan Kristus Yesus sendiri sebagai batu penjuru utama. Dalam Kristus seluruh bangunan itu disatukan, lalu menjadi bait suci dalam Tuhan. Maka dalamnya kamu pun dibina bersama, menjadi tempat kediaman Allah dalam roh. Efesus bab 3. Dengan demikian aku, Paulus, yang terpenjara karena Kristus Yesus untuk kamu, orang bukan orang Israel. Tentu kamu telah mendengar bahwa aku diberi tugas melaksanakan kasih kurnia Allah untukmu. Melalui wahyu, Allah telah memberitahuku rahasia itu, sebagaimana sudah kutuliskan secara ringkas. Apabila kamu membacanya, kamu akan mengerti pengetahuanku dalam rahasia Kristus. Pada zaman-zaman silam, rahasia itu tidak diberitahu kepada anak manusia, sebagaimana sekarang telah dinyatakan oleh Roh kepada para rasul dan para nabinya yang suci, bahwa bangsa-bangsa asing sama-sama menjadi waris, satu tubuh, dan sama-sama mendapat bahagian daripada perjanjian Allah dalam Kristus Yesus melalui Injil. Aku telah menjadi seorang hamba Injil dengan kasih kurnia Allah yang telah diberikannya kepadaku melalui pelaksanaan kuasanya. Kepadaku, yang lebih rendah daripada orang saleh yang paling rendah, kasih kurnia ini telah diberikan supaya aku pergi menyampaikan perkabarkan kepada bangsa-bangsa asing tentang kekayaan Kristus yang tidak mungkin dapat dicari itu, dan menjelaskan kepada semua orang pelaksanaan rahasia itu, yang dari permulaan zaman telah terselindung dalam hati Allah yang menjadikan segala-galanya. Dengan demikian, sekarang pelbagai kebijaksanaan Allah diberitahu oleh jemaah kepada segala pemerintah dan kuasa di surga. Ini adalah menurut maksudnya yang kekal, yang telah ditunaikannya dalam Kristus Yesus Tuhan kita, yang dalamnya kita mendapat kebebasan dan keyakinan menghampiri Allah melalui iman. Oleh itu, aku meminta kepadamu, janganlah tawar hati akibat kesusahan yang kutanggung keranamu. Ini adalah kemuliaanmu. Dengan sebab itulah aku bertelut kepada Bapa, yang daripadanya seluruh bangsa di surga dan di bumi telah dinamakan. Aku berdoa semoga Dia mengurniakan kepadamu, menurut limpah kemuliaannya, kekuatan melalui rohnya dalam dirimu. Semoga Kristus mendiami hatimu melalui iman. Dan kamu, setelah berakar umbi dalam kasih, akan mengerti bersama semua orang saleh betapa lebarnya, panjangnya, tingginya dan dalamnya kasih Kristus. Dan mengetahui kasih Kristus ini yang tidak terjangkau oleh pengetahuan manusia, supaya kamu dipenuhi dalam seluruh kepenuhan Allah. Kepada Allah yang berkuasa melakukan segala-galanya dengan limpah kurnia melebihi permintaan dan sangkaan kita,
menurut kuasanya yang bertindak dalam diri kita. Kepadanya kemuliaan dalam jemaah dan dalam Kristus Yesus zaman berzaman selama-lamanya. Amin. Efesus bab 4. Oleh itu aku, yang terpenjara karena Tuhan, merayu agar kamu, sebagai orang yang telah dipanggil, hiduplah berpadanan dengan panggilan itu. Kamu haruslah selalu rendah hati dan lemah lembut, sabar, bertolak ansur satu sama lain dalam kasih, dan berusaha memelihara perpaduan dalam roh dengan ikatan sejahtera. Kamu hendaklah satu tubuh dan satu roh, sebagaimana kamu telah dipanggil dengan satu harapan panggilan itu. Satu Tuhan, satu iman, satu baptisan. Satu Allah, yaitu Bapa sekalian, yang di atas sekalian, melalui sekalian, dan dalam kamu sekalian. Tetapi masing-masing diberi kasih kurnia sekadar pemberian Kristus. Oleh itu, firman-Nya, apabila dia naik ke tempat tinggi, dia menawan tawanan dan memberi pemberian kepada manusia. apakah maksud dia naik ke atas? Tentulah artinya bahwa sebelum itu, dia telah turun ke bahagian terbawah di bumi. Dia yang telah turun itu adalah juga dia yang naik jauh ke atas semua lapisan langit untuk memenuhi segala-galanya. Dan dialah yang memberi sesetengah orang menjadi rasul, nabi, penyebar Injil, pembimbing jemaah, dan pengajar. Untuk menyediakan orang yang saleh bagi kerja melayani, untuk meneguhkan tubuh Kristus. Dengan itu, kita semua mencapai kesatuan dalam iman dan pengetahuan akan anak Allah, agar menjadi dewasa dan memiliki pertumbuhan yang sesuai dengan kadar kesempurnaan Kristus. Maka, kita tidaklah lagi berupa kanak-kanak, dipukul ombak dan ditiup ke sana kemari oleh setiap angin pengajaran orang, tipu daya manusia, dan putar belit muslihat jahat. Sebaliknya, kita sentiasa bercakap benar dalam kasih, dan bertumbuh dalam segala hal ke arah Dia yang menjadi kepala, yaitu Kristus. Daripadanya, seluruh tubuh yang dihubungkan dan dijalin erat oleh setiap sendi dalam kelengkapannya, manakala setiap bahagian menjalankan peranan masing-masing, bertumbuh untuk meneguhkan dirinya dalam kasih. Oleh itu, aku berkata demikian dan bersaksi demi Tuhan, janganlah lagi kamu hidup seperti orang yang tidak mengenal Allah, menurut pemikiran yang sia-sia. Akibatnya, daya pengertian mereka dimalapkan, dan diri mereka tersisih daripada kehidupan Allah, kerana kejahilan mereka, kerana kedegilan hati mereka. Oleh sebab sudah hilang perasaan, mereka telah menceburkan diri dalam kancah maksiat, bergelumang dalam segala noda dengan rakus. Tetapi bukan demikian yang kamu pelajari tentang Kristus. Jika kamu telah mendengarnya dan diajar olehnya, sebagaimana kebenaran itu dalam Yesus. Berkenaan kelakuanmu yang dahulu, kamu menyingkirkan dirimu yang lama, yang dirosakkan oleh hawa nafsu tipu daya. Dan kamu diperbaharu dalam roh pemikiranmu, serta berubah kepada diri baru, yang dicipta menurut teladan Allah dalam perbenaran dan kesucian sejati. Oleh itu, janganlah lagi berdusta. Hendaklah setiap orang daripada kamu bercakap benar sesama manusia, kerana kita adalah sesama anggota. Apabila kamu marah, janganlah sampai melakukan dosa. Jangan kekalkan kemarahanmu hingga matahari terbenam, dan jangan beri tempat kepada iblis. Orang yang mencuri hendaklah berhenti mencuri dan mula bekerja, membuat sesuatu yang baik dengan tangannya, supaya dapat memberi kepada orang yang kekurangan. Janganlah biarkan kata-kata yang kesat keluar dari mulutmu, tetapi lafazkanlah teguran baik yang membina, mengikut keperluannya, supaya membawa berkat kepada yang mendengar. Dan janganlah kamu menyedihkan Roh Kudus Allah yang telah memeterai kamu bagi hari penebusan. Singkirkanlah segala kepahitan, keberangan dan kemarahan, pergaduhan dan umpatan, bersama segala niat jahat. Dan berbelas kasihlah satu sama lain, bersikap baik, saling memaafkan, sebagaimana Allah telah mengampunimu dalam Kristus. Efesus bab 5. Oleh itu, ikutlah teladan Allah seperti anak-anak yang dikasihi. Hiduplah dalam kasih,
sebagaimana Kristus mengasihi kita dan menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dan korban yang harum bagi Allah. Tetapi perbuatan cabul dan segala kecemaran atau tamak haloba jangan disebut pun dalam kalanganmu, karena demikianlah sepatutnya bagi orang saleh. Jauhi kekotoran, percakapan tidak berakal, dan lawak jenaka luca, karena segala ini tidak wajar. Sebaliknya, eloklah kamu mengucapkan kata-kata kesyukuran. Karena kamu tahu bahwa orang yang berzina, melakukan kecemaran, atau tamak haloba, yang sama dengan penyembah berhala, tidak akan mewarisi kerajaan Kristus dan Allah. Jangan tertipu dengan kata-kata kosong, karena itulah sebabnya kemurkaan Allah menimpa anak-anak derhaka. Oleh itu, janganlah kamu sepakat dengan mereka. Karena dahulu kamu gelap, tetapi sekarang sudah menjadi cahaya dalam Tuhan. Hiduplah sebagai anak-anak cahaya. Karena yang dihasilkan oleh cahaya terdapat dalam segala yang baik, wajar dan benar. Maka kajilah apa yang diridai oleh Tuhan. Jangan bersubahat dengan perbuatan gelap yang tidak berfaedah, sebaliknya dedahkan perbuatan itu. Sebabnya perkara-perkara yang dilakukan oleh mereka secara rahasia itu, jika disebut pun adalah memalukan. Tetapi segala yang didedahkan itu dinyatakan oleh cahaya, karena yang menyatakan adalah cahaya. Oleh itu, firman Tuhan, Bangunlah, hai kamu yang tidur, bangkit daripada kematian, dan Kristus akan memberimu cahaya. hiduplah dengan hati-hati, bukan seperti orang tidak arif, tetapi sebagai orang bijaksana. Dan pergunakanlah setiap peluang dengan sebaiknya, karena ini zaman durjana. Dengan demikian, janganlah bodoh, tetapi mengertilah kehendak Tuhan. Dan janganlah mabuk air anggur yang berupa maksiat. Sebaliknya, penuhi diri dengan roh. Berkata-katalah sesama sendiri dengan mazmur, lagu pujian serta nyanyian rohani, menyanyi dan berlagu untuk Tuhan dalam hatimu. Sentiasalah bersyukur atas segala-galanya kepada Allah Bapa dengan nama Tuhan kita Yesus Kristus. Tunduklah kepada satu sama lain dengan bertakwa kepada Kristus. Istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. Karena suami adalah kepala kepada istri, sebagaimana Kristus kepala jemaah dan penyelamat tubuh itu. Oleh itu, sebagaimana jemaah tunduk kepada Kristus, begitulah juga istri terhadap suaminya dalam segala hal. Suami, kasihilah istrimu, sebagaimana Kristus mengasihi jemaah dan menyerahkan dirinya untuk jemaah. Dengan demikian, dia dapat menyucikan dan membersihkan jemaah dengan air melalui firman, dan menghadapkannya kepada dirinya sebagai jemaah yang mulia, tanpa celah atau kerut, tetapi suci dan tidak bercela. Demikian juga, suami harus mengasihi istrinya seperti tubuhnya. Lelaki yang mengasihi istrinya itu mengasihi dirinya sendiri. Tiada sesiapa pun pernah membenci tubuhnya sendiri, tetapi memelihara dan menyayanginya, seperti yang dilakukan oleh Kristus kepada jemaah. Karena kita adalah anggota tubuhnya. Oleh sebab itu, seorang lelaki meninggalkan ibu bapanya dan bersatu dengan istrinya. Lalu mereka berdua menjadi satu. Ini adalah suatu rahasia besar, tetapi aku bercakap tentang Kristus dan jemaah. Walau bagaimanapun, setiap orang daripada kamu hendaklah mengasihi istrinya seperti dirinya sendiri, dan istri hendaklah menghormati suaminya. Efesus bab 6. Anak-anak, turutlah perintah ibu bapamu dalam Tuhan, karena ini adalah wajar. Hormatilah ibu bapakmu, Yaitu perintah pertama yang disertai dengan janji. supaya kamu mendapat kebaikan dan umurmu panjang di bumi ini. Kamu, bapa, janganlah sakitkan hati anak-anak, tetapi peliharalah mereka dalam didikan dan nasihat Tuhan. Hamba sahaya, taatlah kepada Tuanmu di dunia ini, dengan takut dan hormat, dengan hati yang ikhlas, seperti kepada Kristus. Janganlah lakukan secara bermuka-muka, sekadar menyukakan hati orang, tetapi sebagai hamba Kristus, melakukan kehendak Allah setulus hati. Bekerjalah dengan niat bersih, seperti untuk Tuhan,
bukan untuk manusia. Ketahuilah bahwa apa-apa saja kebaikan yang dilakukan oleh seseorang akan dibalas sewajarnya oleh Tuhan, baik hamba maupun orang merdeka. Kamu, tuan kepada hamba, hendaklah juga berbuat baik kepada mereka, dan jangan lagi mengugut mereka, karena kamu tahu bahwa Tuan mereka dan Tuanmu sendiri ada di surga, dan Dia memandang semuanya sama rata. Akhir kata, saudara-saudaraku, hendaklah kamu kuat dalam Tuhan dan dalam kekuatan kuasa-Nya. Pakailah selengkap senjata Allah, supaya kamu dapat bertahan terhadap tipu daya iblis. Sebabnya kita berlawan bukan dengan darah dan daging, tetapi dengan para penghulu dunia daripada kegelapan zaman ini, para pemerintah dan penguasanya, dan tentera roh iblis di udara. Oleh itu, pakailah selengkap senjata Allah, supaya kamu dapat bertahan pada masa yang penuh kejahatan dan berdiri tegap setelah kamu melakukan segalanya. Dengan demikian, berdirilah dengan tegap setelah mengikat pinggangmu dengan tali pinggang kebenaran, memakai perbenaran sebagai perisai dada. Menyarungkan ke kakimu persediaan menyebarkan Injil perdamaian. Yang paling utama, memakai perisai iman untuk memadamkan segala anak panah berapi si durjana. Dan ketopong penyelamatan serta pedang roh, yaitu firman Allah. Sambil itu, pohonlah sentiasa dengan segala doa dan rayuan dalam roh, serta berjaga-jaga dengan segala ketekunan dan permohonan untuk semua orang yang saleh. Berdoalah juga untukku, supaya aku dikurniai daya pengucapan dan aku membuka mulut dengan berani untuk memberitahu rahasia Injil. Sedangkan aku adalah utusan yang terpenjara, supaya dengannya aku dapat bertutur dengan berani, sebagaimana sepatutnya aku bertutur. Tetapi supaya kamu tahu hal ehwalku dan bagaimana keadaanku, maka Tikhikus, seorang saudara yang dikasihi dan hamba yang beriman kepada Tuhan, akan memberitahu segalanya kepadamu. Aku menghantarnya kepadamu untuk tujuan ini, supaya kamu mengetahui hal ehwal kami dan dia dapat menggalakkan hatimu. Damai sejahtera kepada saudara-saudara kita dan kasih dengan iman daripada Allah Bapa dan Tuhan Yesus Kristus. Kasih kurnia Allah bagi semua yang mengasihi Tuhan kita Yesus Kristus dengan kasih yang kekal.